Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o ita alawas anapauluhan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Dandani ka mutlag turpusan. Makaginawa mutla da tao, amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho, minton makaturpos ka, tapno matulungan mo't dagiti addem. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rombang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo amapadasan ti rigat anapadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal, adal. Dayta tigapuna amapangkay jay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Siyak to timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumot timang tulong iti adyan na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad kan iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakitak mo't anawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayad? Saan pa'y nga rod? Amangan no nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amangan no itid ng tumatlaeng, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Tiam mo kat inikkan dagiti dadakkel na iti pagbayad na iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagamtuman kan ko na tagbayadan. Awan ngamin kita kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ni, apay, manuti intang dan na kan ka, tas sikapay ti umay mangibaga? Awan intang dan na kanyak, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inakto bayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asikat ti akin balay iti pagabanga. Pasensya na, imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan selosa ngamin. Ti kano pa nagselos? Kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat a selosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sa bagay, makauma no nalabas nga agpaiso. No saan kami ko mga engage? Ibagak asaanin nga ije kondo. Ha? Grabe ka mat, bro. Saan kayo pa nga agasawa? Hangam naumakan iti fiancay? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa amang parnoy iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Narigat nga rod no kasta. Yarik ko man iti may sa aklase ti makan. Analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya? Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo tagluto? Okay, sikan ti agorder. Nanya ti kayat mo. Isumatin ti kayat ko. Maturog ak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaak. Amuda, adito'y tinapanak. Okay, nga minton bigat, ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak, iti may sa analatak a hotel. Inton bigat nga agawidak. Mano ka tingal daw mo ijay? Di da pa imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. At dayta ka manin. Kanayon ka lang nga agatap. Ay, ayatan ka nga minunay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. At na nakita ka nang itulod kan ka dito'y gate ti pagadanan.
kaayan ayat mo? Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Tiyan mo da kat nasimpat ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam. Awan ba't ti madingar aramidak? Uray tupay sika kat adamat kaayan ayat mo. Ngam amu da tatang adan kaayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim. Saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagan tanana. Nayunak titad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunat namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrak iti kwarto ni Cecil. Adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaan data. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana. Masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga iti lugar mi, anasingsingpat ni Cecil ngam siya. Basta day ta dya pagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos, balasang ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak ngagpaiso, nana. Kagap-gapok ije pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, adoy. Agyaman ak, nana. Naibos nga minan ti kwartak. Adda binayadak ije pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak, nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturog ak matan. Agidak pay man. Agluto ak inton makaraingak. Itaman pa yung makaturturog ak anaggapoy dya pagadalan. Ininom na ka din, nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpuunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos day jay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatad. Diyo paunugan iti kwarto, no awan ti itad na kwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay ang kastoy ti marignak. Apay ang nagsakit. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak. Apay saan ang nakatrangka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalikan mo nayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan nga nasakit ti bagik. Inton maminsan laangan. Mabalin? No di mo kaya ti saan? Sige, nakarudan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko iti kastoy nga oras. Diyos ko, anya da ito yan napasamak kanya. Rombang kumaan nagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na ah. Uno, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat nga minan ti lugan dito lugar tayo. Dahil tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe.
Uray makadano ni Jay Ile, no awan mo't pagluganan na nga umay dito'y away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe ngawan pasaheros na. Awan nga tati adu anagudong ita. Ay, orayan, aginggat madamdama. Amangan no ada nakataktakan tilugan. Awan pa'y nga ta, may ti kaadalan na ani Rose. Inak man iji balay da, tahinak man agdaman. Kasano akita nga agawin? Limlim tagdag iti matag. Madlawlaon ay nagsaksangit. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwarto. Nagro na matasan ko ang may baga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan ngay ni Cecil. Ay, nakitak mo tanapanda nagpasyar iti kaayan-ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wan, nana. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garang gantyang. Hay, saan langan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di karamidan nyo, nana. Ipungot ko kan idumudom ka. Ay na, saan mo't nana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo't ti makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? Adda nagtutulagan may asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta nagtutulagan nyo, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, kada pa'y papanak. Ay, anya dyan naaramit ko. Dakasamot ng ti mapasamak ko ni Cecil. Nalabos samot ng ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mangbay. Garang ganjang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gayam ti ubraan na iya syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Iso asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipod ita. Santan nga ikan iti kwartana. Makita na no anya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkamalay laksidak nga anak dayta. Ay ora siyak, laksidak matan nga anak. Naamon da nanang mga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samot nakakita kada kayo nagkuyog. Isa siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabil da. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palag tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay ngamin asinupring mo ida. No apay nga minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-aya. Naragsak analiday. Nasamit, ngam numaminsan, napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga intol umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwartak. Kaslasaan kamot ngamin ang nagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwartak. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito'y boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa miraklat ta ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rubang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan.
Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti panagbiag da Tata Jose ken Nana Corazon. Ngem ikagkagumaan da apagadalan ni Cecil nga anak da. Tapno isunto ti mangpaadalmat kadagiti ading na. Nagbaligi ti landlady kan ni Rose. Anang pardaya kan ni Cecil. Katga po iti dayta pasamak. Linaksid nga rod da Tata Jose ken Nana Corazon ni Cecil. Akas anak da. Iti sabali abangir, nasingpet ni Dennis. Ngam si Losa ken maditi kababalin ni Monica nga kaayan-ayat na. Kabayatan na, agsingsingir ti landlady ken ni Cecil. Iti bayad na iti kwarto na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikagumaktag birok iti trabaho, nana. Rumbang lang, no saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Agbayad akto, nana. Didak ko mapapanawan, tadanda ni ako nagturpos. Awan pagdagusak. Kapilita na pagtalawon ka, no saan ka makabayad? Saan ko nana? Mangrugi ak ngagtrabaho iti fast food chain inton bigat. Sumardeng ka din nga agadal? Saan, nana? Agadalak iti aldaw. Agtrabaho ak aging gana alas 10 iti rabii kalpasan ti klase. Imbag man, taka ba alam dayta? Masapo la makaturposak, nana. Madamag kuman, basang. Agdadagsan ka kadi. Sapay ko tagpulo ti akin aramid iti daytoy, nana. Jak amo, no asino tinagaramid. Marurudak atal agakan ni Cecil. Dinadaol na ti Masakbayan tayo amin. Gapo iti kinagaranggandyang na. Makabil ko no makita ka. Di na mo ti dumngeg iti pamagbaga. Sigurado asaan ang makaturpos. Tawanan kwarta pagbayad na iti amin na masapsapol na. Ha? Agawid to nga may agpakpakasi ngam saan ko akasyan. Makaraman to pa yan, wagpakita kanyak dito'y balay. Anyan ang nagsakit ti pan nakapaay kun. Kunakno addan makatulong kada tayo. Saan mo? Tadyay bukod na apagragsakan ti inununada. Garanggandyang nga talaga. Ala, saan mo na panunutin da dya babae? Inkulbo na ta, naganak na. Amo na ano kasan o tirigat akan kwa na tapno laang makaadal. Ngam pinaay na ta. Sigurado nga agriga tayo. Tawanin ti pangalan na iti gastusin na. Simurot siguro na iti kaayan-ayat na. Apay nga mun unak pa iti kondo. Ngam sika. Napanam ka di. Adamiting mi kadag iti kakadwak iti opisina. Apay adi mo imbaga. Tapno jak ko man nagururay dito ruwar ti kondominium mo. Diyak mo nga umay ka. Samaysa. Saan ka di nga datulbak nga igam mo? Kwa, iti nga min may sa abag ti ayan na. Basol ko ka di? No umay ka dito kondo, rumbang nga dalat tatulbak mo. Tadi mo amo no maladawak o no saan. Lukatam nga ruden Tanaban nugak nakatakdar dito ruwar. Dakalan ti tiyan mo. Amo ka di dagiti dadakal mo ngagdadagsan ka. Saan pa'y, nana? Nukas dyan nga agawid ak. Jay lawlaw abado ti usarat. Kan kanayon ak anaka-jacket.
Tapno di damadlaw. Ngam saan ngagnanayon ang mailimod mo ti amin. Nasyak ti sika. Sumurot akon iti akin puto. Dayta ita ti parikot ko, nana. Adagayam asawa ti nakailaw anak. Naamuan ka di ti asawa na. Nakita na kami ngagpaspasyar di parke. Binalaagan na kami, nga idarum na kami kano no agkuyog kami pay. Adda kano tulagan na amang sipot kada kami. Daytan ti dakes ita. Agbalin a bastardo ti anak mo to. Ayan ka din ni Cecil, nana. Adda ka no part-time job na. Inga na alas 10 no rabi. Anya? Agtrabaho aginggat alas 10? Kat ada klase na iti alas 8 iti bigat? Hay, jak maanusan no siyak. Madlaw ko adumakdakkel mo at ti tiyan na. Nako, umay kamat dito'y boarding house, kaka. Umay ko kumaipungot ti awanan bain a babae. Simurot ka di iti kayan ayat na. Tsaka mo, nga mala daw asumang sangpad. Pasaray pasado alas 10, kaka. Garanggandyang a talaga. Makabaybayad ka di matlaang iti abang na. Wunmot, kaka. Ni Rose ti saan ang makabaybayan. Madlaw pa yan ti tiyan na. Anya ti kayat mo asawan iti madlaw ti tiyan na. Diyo ka di mo, ngagdadagsan dagiti dua, kaka. Anya, agdadagsan ko nama. Kadwada ka di dita kwarto da, tinakasikog ka da kwada. No tinakasikog kin ni Rose, adda asawa na. Binalaagan pa iti asawa ti lalaki, nga idarom na idanog tultuloy ti relasyon da. Kat ni Cecil, asino ti ama ti sikog na? Saan ko nga ammo, kaka? No nadanon ko kumani sa Cecil iji kasera na, indumodom ko kuma. Anya? Napan ka iti kasera na? Anya nga iti naramid mo, ijay? Mapan ko kumangarod, idumodom. Ngam ko nate pagkaskasiraan na, asala ka no sumangsangpot. Iti pasado alas 10 iti rabi eh. Ha, masikog ti garanggandyang. Ay na, mangibabay na babae. Di nala matultulad ni Rose. Uray mo't dayjay a Rose. May samot ang garanggandyang. Masikog kanumat. Ah, Adda asawa ka no tinakailawanan na. ay agpadada. Agadal tinapananday jay syudad. Ngam sabali tinararamid da. Ha, Nasakit unay tinakam ko iti da ito'y anapasamak. Napaay tinamnamak. Imbag man, tamaanusam ti agtrabaho iti rabii, kan agadal iti aldaw. Anusak tapno makaturpusak. Kasla, di ka matsumsumrekan. Agturpustan. Bagsak dagiti grado. Sa anak siguro ang makaturpos itatawan. Sayang saan ka makaturpos. Sumagmamanulaan na bulan. Saan tamatlaang ang makamartya, tadakkel ti tiyanta. Sana bale, tadamot toga. Saan matadakkel unay ti tiyan ko? Mabalin na may lingad pa eh. Sinalbag day dyan nga ama ti si Kuko. Awan serbina. Para kanyak. Ni Apo Diyos ti makam mo, no asino tinangidadanas kanyak. No asino man ti akin nagam. Makaamon niya po Diyos kadakwada. San amat maturok ti Apo? Ha? Tulungan nakman ang mangirwar kadagiti gamit ko, itilugan ko. anya ka di dagita insangpet mo? Dagiti dagduma agargaret ko. Umay nagtulungan ang mangirwar. Gargaret mo, kunam? Abay, akas lamas daaw ka. Agyanak pala dito'y kondominium mo. Nga madapay papanak. Agmay-may saka ditoy. Papanam. Sa dino ka di manan ti papanam. Ada seminar mi kadagiti kakadwak. Medyo mabayag kami, jay. Seminar? Wano agpampambar ka lang. Madlaw ko ngamin, alumamlamiis kan kanyak. Ay, sana nagpampambar. Uray damagim ka ni Jay. Anda talaga seminar mi. Sa dino ti pakaangayan dayta a seminar? Ijay Visayas.
Adda ngamin branch ti kumpanya ijay. Apay akas laborido ka manen, bro. May papan ka di iti umada ni a seminar. Imay ngamin ni Monica ijay kondo. Nga daawit na agar-garit na, bro. Ha? Imbes ang maragsakan ka. Tairik ti umasidagkan ka. Ang saan mat? Maasar ka kitdi. Diyak man mo, bro. Sa anak anaragsak, no umay ni Monica ijay kondo. Kayat na asawan. Awan, ti panagayat mo kankwana. Kasano nga tanga ibagak dayta kenkwana? Masapul nga ipakaawat mo kankwana dayta. Tapno saan amang namnama. Inbag ta nagsabat ta di ti kalsada, Manong Jay. Ada ka din napatag nga ibagam, Monica. Padno ka di nga da seminar ni Dennis? Awan ka di pa nagtalak mo ka ni Dennis. Sa dino ka di ti pakaangayan ti seminar? Ti amok, kat ijay Visayas. Adang amin branch ti kumpanya jay. Adda ka di babae akadwada ijay? Sigurado akas ta. Saan amaliklikan nga adu ti desente a babae ijay. Di adal. Dayta ka ti pagmadyan na, no kanayon ti seminar da? Saan amaliklikan ti kasta. Tapas at ti trabaho na akas manager. Anya ka di ti plano mi tatadandanikan aganak. Agawid ka kadi iti lugar tayo. Makapungtot ni tatang kanyak. Kunak namin naawan asawa ti nakasikog kanyak. Agpada ta disgrasyada dito'y syudad. Tila ang nagdumaan ta. Saan ko nga amo no asino ti ama ti anak ko? Saan nga tati matlakayan ayat mo? Nabayagan na tsak nakit-kita. Saan ko mata na makontak? Sinalbag dagit alalaki. Ita, dakkelan ti tiyamtang at padpada. Saan ko nagayatan tinapasamak kanyak? Makaamon niya po Diyos kanyak. Kasano na aganak ka? Saan ka na makatrabaho? Tamasapol nga daagawir iti anak mo. Italag ko ti amin ka ni Apo Diyos. Kinaguradak dagiti dadakkel ko. Nga awan matimadi nga aramid ko. Masapol nga umalis kan iti pagyanan, no di ka pa'y makabayad iti abang mo si Karos. Papanakon ngay nana. Kabutan ko ni tatang ko. Ay, saan ko naparikot na ita? Basta pumanaw kan, tadi ka mat nagbaybayad iti abang mo. Agbayad akto nana. Kano ka pa'y makabayad kat awan matrabaho? Kasano, naganak ka? Agawid ka lang nga, ni Jabalayo. Sigurado akabilan dak. Namawan mo ti sa bala pagkamangat. Nasaan nga di balay mi? Kapilitan nga ganos ka. Ano sam ti dosam? Jakmat kayat nga agyan kalatan ditoy, takasapulak mat ti kwarta. Si kamat ay tabasabat ko. Agkikiat kamat amagmagna. Imbag no di nakakabilan ni tatang mo. Awan ngamin ti papanak nana. Dumawat aklangan iti pamakawanda. Tawan mat sa bali a pagkamangak. Dayta ka tinaalalayo. Ngam no umay dito ni Cecil. Pulos ajak padapawan iji balay. Tapno awan ti pagtuladan dagiti addina. Sapay upat apasig a babae gayam ti kakabsat pay ni Cecil. Ay, jak kayat nga agawid ni Cecil. Ang mga nutuladan dagiti addina. Ha? Mangibabain nga anak. Sige nana. Anong sakuno niya ti aramido ni tatang kanyak? Inak dumawat iti pamakawan. Graduation no. Ngam apay adi ka pa'y nagsukat. Napanan di ka aruba akagidan mo nga turpos. Nasakit ti tiyan ko nana. Tulungan dak ko ma. Kaduan dak ka mapani di ospital. Sapay mapanak ko mamakimatyong. Tangdanan kayo, nana. At nabasit nga ornong ko. Ay, itay kumapay nga imbagam. Malain tangarudan. At to'y tibag nga yan dagiti gamit ko, nana. Mintangarudan. Kaduan ka ama pa ni di ospital. Nagsakit kayam ti aganak. Asino nga tatiawanan ba? In nga ama ti anak ko. Ha?
Ay, tamagam akin ni Rose. Anyay tayong tinaibaga. Tila masasaukon. Panawan ka pa'y dito ospital. Adamot nurse kan doktor ang mga sikasukan ka. Agawid ka, nana. San pa'y kumaha? Agsubli akto. Alan, tay tangdan ko tainak pa'y makimadyong. Mabit lang, nana. Kautat dito'y bulsa ka. Adday tanti o may nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Tulungan na, Diyos ko. Sapay ko matawan dakas ama pasamak kada kami nga agina. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakastruck ni Cecil a Castro iti may sa fast food chain. Agadal na ito iti aldaw, kat agtrabaho iti rabii. Nagtultuloy mat a kinagura, ti dadakkel na. Iti sabali abangir, nauman ni Dennis kan ni Monica a fiancé na. Tadi na magustuhan, ti ugali ti babae. Kabayatan na, pinagawid ni Nana Dorotea ni Rose, tasaanan ang makabayad, iti kasera na. Nadanon ti graduation ni Cecil, ngam na irana ang nagsakit ti tiyan na. Tinangdanan na nga rod ni Nana Dorotea, amang kadwakan kwa na amapan iti ospital. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adday tati umay nurse. Kaduan na ka mapan iti labor room. Sige, nana. Anay ko, nagsakit-lakit din. Diyos ko, tulungan na. Sapay ko matawan dakas ama pasamak kada kami nga agina. Malahin na kon, tasaan kamot lang nga matulungan. Dagiti doktor ka nurse mati makatulong kan ka. Sige. Pinanawan naklatan. Nagkasang tikastoy. Aga nakakagmay-maysa. Anay ko, nagsakitin. Day, apay nga alusiisen ka. Anyat mapaspasamak kan ka? Ay, jak man amo. Kaslada pa kadanagak, ngam jak maawatan. Agar aramid ka met iti pagbutbut ngam. Pagayatak nga ron ti kastoy, amarikrik na. Nadamag mo ka day ang masakit ni Rose? Kanti maladaga nga anak na? Ha? Ay, uun. Napanimot utang ti inana, iti pagpa-ospital na. Sinalbakit day. Napanagadal ngam nagpasikaw. Ita, isumanan ti iut-utangan da iti pagpa-ospital na. Ni nga tamot, Cecil. Naganak nga tamot. Anya ti amok di tangay. Makamo na ti biyag na. No saan ko maagarang ganjang, nagturpos ko maitan. Ay ha, paimot analagip ko ti sinalbag a babae. Mas dawak man kan ka. Tila mapampanunot mo. Nakaanak kan, lalaki wano babae ti anak mo. Lalaki, nana. Oh, kasano ka itan? Ipaampon mo ka di ti anak mo. Awan mo tasawam. Diyak kayat ngay pampun, nana. Padakkilag ti anak ko. Kasano ka makatrabaho? Awan mo tagawawir. Di nakbaybay ang ti apo.
tawan mat basol ko na ana. Mga nagpada kayo matkin ni Rose, asaanan ang makabayad iti apang na. Anan sandak pa iti sumagmamano a bulan, nana. Agasam nga ita sumagmamano a bulan. Awanan ati pakimadyong ko. Si kakadida ita, Rose. Nay, nagkutong kamatan. Diyak man amo, nana. Kanayon kami magngagsakit iti anak ko. Gapo nga ta, takanayon da ka pagungtan datatang mo. Nalabit, nana. Mapanak ko mga rod iti syudad ngagsapol iti trabaho. Ngamaman mag-agawin iti anak ko. Day takat nga main. Ay, awan ko day ta aparikot mo no nagturpos ka. Kumusta nga tamot tan ni Cecil? Ay, saan mo man nga ipalagip day jay a tao? Awan basol ni Cecil, nana. Nagtrabaho iti rabii kan nagadal iti aldaw. Amang ano nagturpos pa ikit din. Anya? Nagturpos? Kunam? Imbaga na idi nga ikagumaan na ti agturpos, nana. Naulimag ka man ita. Saan kami tasigo na kasta? Nasabat ko ni Rose, ijetsendaan. Nagkutungan day jay a babae. Apay, maasyan ka itipada ti anak mo agarang ganjang. Naibaga na kanyak, anak katurpos ka no ni Cecil. Kasano ko makaturpaws kat masikog idi ako nayaw. Nangala na nga iti kwarta nga inusar na. Kuna ni Rose ang nagtrabaho iti rabe kat nagadal iti aldaw. Mamati ka. Mabalin ayamat ti kasta. Apay, isa na maturaw. Ay, kasta nga ta. Saan nga tangag sasao ni Rose iti pudnaw? Rinabak na kala siguro dahi dya agarang ganjang. Nang rabak nga ta nga agpaiso ni Rose? Kaano ka di ti kalay sata? Agsagana ta kuman. Masapul nga ing grande ti kasarta. Saan pa nga itay? Ado pa dagiti asikaswat, may papaniti trabaho. Apay ka di akanayon mo nga itantan ti kalay sata. Saanak pa anak kasagana. Ado pa dagiti proyekto ajak nalpas. Anya dagita proyekto? Importante ka di dayta? Ngam ti panagkalay sata? Dakkalagatan ti mapukaw, no saan ko nga asikaswan dagitoy. Sayang met. Kaano di pa ng plano ta iti kalay sata? Ngam saan anatultuloy? Dumteng to day ta akalaysa. Ngam saan pa nga ita? Masigurana kun. Amang ano makakita ka iti sa bali? Iso ka di akanayon ka dito'y kondominium ko? Imbag na nagranata dito'y dalan, Rose. Apay ka din, nana. Ada ka di importante nga ibagayo. Pudno ka diti imbagam ang nagturpos ni Cecil? Idi pimanawak iji kasera mi. Danda ni agturpos idin, nana. Siya, si Mardengak, tawan kwartak. Saan ka di amabain na nagtuloy kat masikop? Saan mat, nana? Kunana atong palan na kanuti nagtulagan nyo. Pudno ka diti ibagbagam? Padasan nyo ka di ti mapanagdamag iji kasera na, nana. Adda nga tapay ichay. Nalabit nga dapay ijay. Tama siguradok ang naganakan. Dakkel pa'y siguro itan ti anak na, nana. Kuna ni Rose, nga ang mga nutalo, wano, upat abulan ti anak ni Cecil. Katanya ko ma. Ada siguro ni tisidong tinangisukatan na kadatayo a pamilyana. Dak gayam na damag ka ni Rose. No asino tinangisukatan na kadatayaw. Sana nga interesado ang mga mo no asinaw. Ay, no na duma. Kaya't ka makita ti ubeng. Ngam no mapanunod ko ti panangpa ay nakadata. Ay basurulak. Apay nga minapampanunutim day jay ngawanan utang na imbaga nakam. Ay, malagip ko laang ba't nukas jay nga agsabat kami kan ni Rose. Saklot na ngamin ti anak na. Agpada da ka na wa nagkutaw. Kanayon da ka no nga agsakit nga agina. Addaas man ni Rose. Naalisan na mo't ati anak na. Kastagayam. Namin ano ak ngay may nagsingir iti abang mo.
Ngam ka na yun langan nga ibagam nga awan. Pumanaw kayon, iti anak mo dito balay ko. Pang-asim na. Awan pagkamaangan mi nga gina. Diyak pa'y ngamin makatrabaho. Awan pa manawak iti anak ko. Saan ko naparikot na ita? Saan napagtaraknan iti bastarda? Wano ulila to'y balay ko? Kasano kami iti anak ko, nana? Agawid ka iti balayo. Kaputa saan ka nakabaybayad iti manuabulan? Ibatim dagiti alikamam. Umay munto alaan no agbayad ka. Pang-asim ka di, nana. Nabayagan alinaksid da kaya balay mi. Di mo orayan ang mga yabak iti mangulod kada kayo nga gina. Mano na bulan na pinalabas ko di ka nagbayad? Ala, panaw! Agrigrigat at dito'y balay mi. Gapo iti sakit mi nga agin ha. Malagip ko ti panang pardaya mi ka ni Cecil. Saan nga ta madusdusa Gapo iti dayjay nga inaramid mi. Kumusta mat nga ta ni Cecil? Kasano nga tati dadawat ko iti pamakawan kan kuan ha. Diyak mo tan makapan ijay syudad. Tawan pagpletek amapan ijay. Adda ka di taunang tilugan mo? Papanam ka di. Kat awan ti opisina ita. Apay ngay, Mike. Mapana kon iti may samanan a seminar mi. Kat kasano nga kita? Imayak pa'y matngarod dito kondominium mo. Agsubliak to into no may alawas. May sa alawas nga awanak. Apay adi mo man lang nyawag. Imbagak idi na panalawas saan ka di. O sige, tamala daw akon. Mangrugi pa'y mat nga agarbis. Pagandaran mat ng tilugan mo, taagawit ka pa'y. Buisit? Kanayong latanday ta seminar? Makapasuron! Oh, traffic manen. Ti babaya nakatakder iti sirok ti dakkalakayo. Ada saklot na maubing. Agtudon, ket awan pa'y payong da. At dapay dakkalabag na. Kaslag sang sangit ti babae. Payman. Mrs. Agtudon, umunig kayo itilugan ko, taitulod kayo. Alan, umunig kayo, taitulod kayo. Awan pa pananis. Pinagtalaw na kami ti landlady. Alan, umunig kayo nga ro din itilugan ko. Darasam ko ma, taadasam sambutet. Mabasan ta anak mo. Agtudon nga agpaiso. Sige. Itulod kayo pa iji kondominium ko. Ngam ibati kayo ijay, tadapay papanak. Kundo, kunam sir. Wan, pasensya ka, nga magdadarasak. Mabitlan. Ibueltak na ito ilugan. Sige, misis, rumwar kayo dito ilugan. Umunag tayo, pay. Ngam panawan kayo adagos, tadapay papanak. Yawat mo kanyak tabag mo. Uwan sir. Kartingam kumay. Adasong sambutek. Uwan sir. Pimanawan ti gwapo na singpat. Anya nga tinagan na. Agyaman ak Diyos ko. Tadi na kami binaybayan nga agin. Titulbag ngayon ti lalaki. Padasag along katanti ko na abakdor nga agturong iti kusina. Naluktat nga agpaiso. Umunag kami iti anak ko. Wow! Nagpintasan na kusina. Adarwangan ijay. Inakpadasan na tulbekan. Wow! Nagpintas ako
Awa, ipaidak ti anak ko nakaturog. Inakitan, noan niya ti mabalin ko nga iluto iti kusina. Mabisina kon. Ninana korason ti masabat ko. Ibagaksan ti may papan ka ni Cecil. Kasano no idarom na kami ka ni Nana Dorothea. Ay, saan ko nga ibagbagada kami takin na kami tinapasamak ni Cecil. Nay, apay akas labombong sagka, basang. Ay, kuha nga min Nana. Ti panagsikog ni Cecil. Kat di na nagayatan. Anya? Anya ti kayat mo asawan? Aksidente ti panagsikog na, Nana. Mabalin ayamot nga aksidente ti panagsikog ti may sa babae. Ada simrak iti kwarto na, Nana. Kat di na amuno asino. Inuli da. Nana. Kat gaputa imbagayo asaktan nyo. No agawid ije balayo. Indaanon ko kankwana. Iso ang nagbutang ang agawid. Hello, bro. Nakaawag ka, met. Mabayag ka di pa iti seminar mo. Sano na yung mabayag? Ngam kayat konti agawid di Luzon, bro. Mailiw ka din kan ni Monica, bro. Saan, bro? Saan mo ko maadakdakamatin kan kuha na dito ya? Ah? Umadanin ti panagawid ko dita. Apay adi mo kayat amamuan na. Saan mo ka di akailiw ti fiancé? Basta saan mo nga ipakpaka mo kan kuha na, bro. Okay, you're the boss, bro. Naulimag ka manayin. Kwa, nasao ni Rose. Asaan kano ang nagayatan ni Cecil ti panagsikog na. Adda kano nanguli kun kwa na iti kwarto na. Anya? Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid kat inlawlawag na ti amin? Indanon ngamin kano ni Rose tay imbagak. Akabilan ta no agawid. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu alawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaamiris ni Rose iti inaramid da ni Cecil. Imbaga na nga rod kanina na kurason tinapasamag, tamakonsensya da ito'y. Kabayatan na, agdardaras ni Dennis iti papanan na. Idinadlaw natin nakakaasi ni Agina. Ada Cecil kan ti anak na, iti sirok ti kayo. Pinaunag na nga rod ida iti kotsena, gaputag todo idin. Impan na ida iti pagnanaadan na, sana ida pinanawan. Iti sabali abangir, iti panagsarita da Nana Corazon kan Tata Jose, naibaga ni Nana Corazon, tinaibaga ni Rose kan Kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay adi na imbaga? Apay adi nagawid tayo lawlawag na ti amin? Indanon kano ngamin ni Rose iti anak ta, dya imbagakan kwa na iday akabilan ta no agawid. Anya? Isu siguro nga agkarasakit. Tada ilimlimid na. Pinagparang na adakas ti anak ta. At dapay nga ta ni Cecil, iji pagababangan na. Ingkanto man kit di kitain. Mapanakin ton bigat. Kuna ni Rose. At alo, wano upat abulan na dya anak ni Cecil. Ay mabalin nga ruda na ray-ray awan no kasta. Katuon lakay.
Si kamot day kakaka. Umay mo ka di bayadan ti abang ni Cecil? Ayan na ka din ni Cecil. Saan ka di anagawid iti balayo? Pinapanaw ko tamano abulan asaan nakabayad manipod naganak. Agmay-may saan naganak iti ospital. Saan na nagawawid iji balay? Ay, piman mat nga ubing. Naganak adi na amuno asino ti ama ti anak na. Linaksidyo mat nga awan mat basol na. Ayan na nga rod itan. Dahit atisan ko nga mo. Impabatik dagiti gamit na, taitad kunto no makabayad. Awan ka din na ibaga na apapanan na. Idi pinapanaw ba? Saan ko na dinamag tanapudot ti ulok tanaabakak iti madyong. Agsangsangi, tasaklot na ti anak na apimanaw. Ayan nga iti apo ko ta. Pinapanaw ka no ni Dorothea. Idi saan ang nakabayad iti abang na. Napanan na nga rodain. Agsangsangit ka no apimanaw, saklot na ti anak na. Ipagarop ni Dorothea ang nagawid ditoy. Kat saan mo ta nagawid? Tidakos, ingawid ni Dorothea, dagiti alikaman na, tas saan kano ang nakabayad, iti abang na. Kano pinapanaw na? Makalawas kanon, tinapalabas. Ito'y manbastag ti pangdigaw sakit ti anak ko. Basit lang ti kargak adanom. Tapno sa anak amarigata namang digos. Kayat na di may tapog iti danon. Ang katawa kit din. Oo, gusto na anak. Maupran ka na iti bathtub. Ada rin padag na umasidag. Asino nga ta? Nakaayat ti katawa ti anak mo, misis. Sa anak pa'y amisis, sir. May saak pa'y abalasang. Anya? Kaya't mo asawan. Naganak ka abalasang? Nagudong kayo kadi itay bigat, nana. Nakita kayo nga minkat. Nagapo ak ija syudad. Napanak ija kasera yo idi. Ngam pinapanaw kano ni Dorothea ni Cecil. Gaputa saan ang nakabayad iti abang na. Ay, inaramid na nga rod ka ni Cecil. Ti inaramid na kanyak idi, nana. Ngam, napanan nga taitan ni Cecil. Saan mo't nga rod ang makabirok adagos iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment na. Ay, napanan na nga taningay. Sapay inggawid ni Dorothea dagiti gamit na. Ti alikaman, agraman, paglutuan, kaldero, kan aminan. Nalabos mo't ni Nana Dorothea no maminsan. Kasanupay itan ni Cecil. Mabalin ka di nga isalaysay mo kanyak tinapasamakan ka. Inak pa'y agluto, sir. Amok amabisin kayon. Ay, anya ti kayat yung ay lutok? Kasano ti anak mo? Nasingpat ti anak ko, sir. Ikaklaan ti ay ayam na iti kama. Saanan nga agsangit. Maturog inton manamdama tanalpasan na nagdigos. Amom ka di ti agluto? Da kayon ton ti mangibaga no naimas mo na saan, sir. Italaan nga dagluto dito yung kondominium. Ala, ingkaman nga ro dagluto. Tainak man iti ayan ti anak mo. Nag-cute da ito yung obing. Kaslayaw awat na ti iman na kanyak. Ay, igamak man ti iman na. Ay na. Nakaayayat ka nga ubing ah. Rayawak man. Titwa. Uy. Umay ka man lahangin. Saklutan ka man. Inta man diya kusina. Inta kitaan ni mami mga glutluto. Naglaing ka gaya mga gluto. Naimas tin lutom. Agyaman ak na magustuhan, sir. Ay, di na kumaawagan iti sir. Dennis Latan. Si kamat ni... Cecil tinagan ko.
Mabalin ka di nga isalaysay mo tinapasamakan ka? Nagapo ak ijay pagadalan. Simang patak iti boarding house ko. Pinainom nak ti landlady iti Diyos. Napanak iti kwartok. Ket, anya tinapasamak? Nakaturog akit din, ajak intrang katiridaw. E di makaputak. Ada mariknak amadi ana pasamak kanyak. Kayat mo asawan. Adda na pasamakan ka. Ket, nagbunga dayta? Asino tinangaramid iti dayta? Apay adi ka nagreklamo? Diyak kaya ti may babayin. Linaksid dakdag iti dadakkel ko. Ti pagarup dagat nagpasikogak latan. Adda ka maggaya man, bro. Imay dito'y ni Monica. Damdamag na, no addakan. Makauma dayta babae. Apay adi mo pay laibaga ti pudno amarikrik-nam kan kuana. Numasirib ko madadya a tao. Mariknana ko ma. Saan met? Taad-addaan nalata ti umay ija kondominium ko. Nang itugot pa iti gargarat na. Kasayatan na kasaritam, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok nga tangay baga. Nagalas ti ugali na. Demanding kan sadot pay. Imbag pay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagak to kan ka ti may papankan ko na. Tingitingak pay, tirik na. Nasaom nga agad adal ka, idinasikugan ka. Nailapas mo ka di ti panagadal mo. Kan anya ti kursom. Hotel and restaurant management tinalpas ko. E di graduation mi ko ma. Gusto mo ta nagsakit ti tiyan ko. Taga nakak. Sa anak-anak ki Marcha. Kaasi ka, Met. Mabalin mo ka di mapanalaan dagiti records mo. Ta isarak ka iti hotel ko. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Kasano ti anak ko? Di mangalata iti yaya na. Tapno makapagtrabaho ka. Kayat ko launay. Ngam pangalaak nga iti tangdan ko iti yaya. Siyak ti makamo. No makita ka kabaalam ti agtrabaho iti hotel. Pagbalinan kanto a manager. Pudno ka di? Thank you so much. Itinabiit a panagyan mo dito yung kondominium ko. Makitak anasingpat kan nagagat ka. Maikari ka iti trabaho nga ibagbagak. Ita, tadanyaya ti ubing. Intan ije hotel. Ha? Ko ha? Ada ka di parikot? Saan ka kadipay ang nakasagana? Diyak pa'y naala dagiti gamit ko iti boarding house ko. Aday jay dagiti padbadok. Gumatang talangan ka dagiti kasapulan. Kababain matkan ka. Pakaragsakak da ito yung aralamitak. Napatig ka unay kanyak. Dakkel una yan ti utang ko kan ka na imbag anakam. Kasano ka makabayad kan ka? Mamaminsan to ti panagsingir ko. Mga no jak makabayad. Di kagdanag. Nalakalaan ti singirak kan ka. Bro, asino jay nakitak anapintas a chicks akadwam anapan iti hotel mo? Ni ka di Cecil, tidakdakamaten. Agtrabahon iti hotel. Nulakat tamaya ti performance na. Isunto ti mangimanihar iti hotel. Ha? Kunakman, no ni Monica ti mangimanihar. Sadot ni Monica, di na mo ti aramiden na. Siyak lang ti bambantayan na. Naglaing pa'y ngagselos. No maamuan na nga dakan. Sigurado nga umay. Mapanmanin, ije kondominium mo. No agdamagkan ka, ibagamlatan asaan mo nga amu ti ayan ko. Ha? Pagbalinan nakpayan nga ulbote.
No saan ka lagayam? Saan ka tungpalan? Agyaman akan ka, bro. Naisaganak amin ang ngarwatam ang mapanidya opisina. Inyag ka din tila bandera? Saan kun nga intad iti la bandera dagiti gamit mo? Siya kun tinaglabakan nagplansya. Anya? Di mat imbagak nga itad mo no umay tila bandera. Ora iti kastoy lang ang makasubadak iti kinasingpet mo kada kami nga agina. Ngam saan ka akatulong dito yung kondominium? Ngam pakaragsakak ti pangaramid ka dagitoy. Ala, makamu ka. Cecil, adaman yuman ko ken kaaparikot ko. Sapay ko mata matulungan nak. Anya ka di day taparikot mo. Ada fiancek. Ngam nabayagan ajak kayat. Gapo ka dagiti madi akababalin na. Fiancé? Kaano ka di ti kalay sayo ko ma? Namin adok nga intantan.